quang năng bầu ang pha thương mòn sang bu trở lại pha kawang ye sing mo pulan de ni mong le pe yi ke COVID-19 tak yang kata malingonang o kawang temanku nyawan kunang ayan ang pa Junahi payan tu kawang denyi unang sepsi Yayan kaya teman teyan na ang pasayop na COVID-19 tak yang kata malingonang o kawang teman ko nyapan ko nang ayan ang pa Korenten mengopulan numan asay mong tasang teman asay yan tamlak wang tang kawang ngonam siya COVID-19 tak yang kata malingonang o kawang teman ko nyawan ko nang ayan ang pa Wang tang mengopu kawang teman nakakatoka nang sepsiyak pang mayan ang pasayo peto na COVID-19 tak yang kata malingonang o kawang teman ko nyawan ko nang ayan ang